Yopi. 36 uYobi verse number 11 not 12. 36 verse number 11 and 12. Kodwa ndihambele kakhulu verse 11. Yobi chapter 11. Yes. Nondumiswa 91 verse 14 15. Sisayifunda ke Chapter 11 then. chapter 36 verse 11. Ifunde kanje kapha emlungu. Sawufunda nesicelo. Leya. Happy birthday. Leya. Siyabamkela lisolid. Our birthday yakho. Jesus Christ. Ifunde ngohlobo. They must obey him and agree to serve him. If they do that, they will have everything that they need. They will enjoy all the days that they live. Ukuba ke bayamva bamthobele uThixo boyigqiba imihla yabo bexhamla indyebo neminyaka yabo ibe yeyokwaneliseka. Kambe ke xa bengeva bayakutshabalala ngekrele bafe ngenxa yokuswela kwabo ulwazi. Bawusiyalela naleso labo. Yo, Jesus. Igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Yo. Verse number 7. Xa sifunda le chapter uThixo uthetha ngebandla lakhe abantwana bakwaIsrayeli. Amen. Verse number 5 uthi God is very powerful, but he does not turn anyone away. Lo verse 11 esimfunda ke liya. They must obey him and agree to serve him. Yafaka? Says it. If they do that, they will have everything they need. Abantu abayovumela ukukhonza nokumthobela uThixo. Uyeva? Abo bantu ke ithi iBhayibhile xa bevumile ukumkhonza uThixo bamthobele. Ukumkhonza uThixo kuhamba noba wena wenza isivumo sokwenza njani? Uthikela umbhali baya kufumana izinto zonke ezisidingo ebomini babo. Abantu abavume ukukhonza uThixo baphinde bamthobele uThixo abo bantu. Uthikela umbhali baya kuzifumana zonke izinto ezisisidingo ebomini babo. Ukuyinto ozinqwenelayo kodwa khona izinto ebomini ozidingayo ongeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwezo zinto. Athi lelo kuthiwa yi-need ebomini bomuntu. So hayi into oyirhalela nje ukwazi ukuphila noba yikho. Ithi iBhayibhile apha uThixo uya kukunika izinto ezisidingo ebomini bakho zonke. Wena okwakho ukuba uvume nje ukumkhonza uthi ubambe imiyalelo yakhe uThixo. Yevaka? Okwesibili ukuthi bayoyityela imihla yabo elonwabeni. Bawulichitha ixesha abaliphiwe nguThixo onwabile behleka. Uyabona le nto yoba kuthiwe happy birthday kuwe kube kwikheke lingaka into yokukhonza uThixo. Ubungeke kube khona into enjengale if ubungavumanga ukukhonza uThixo. UIsaya xa isithi uba lithe navuma nawutya into ezimandi zelizwe. Verse 5 uthi uThixo unamandla kakhulu kodwa akalahli umuntu.
yevaka Amen. yes akalahli izinto esizenzileyo uThixo asizideserve izinto asenzela zona asideserve kwakuba sibe sithetha ngokumkhonza kodwa iBhayibheli lithi xa sithe savuma ukumkhonza siyakuthola ke ngokwizinto ebomini esibuphilayo ezisisithi okwesibini sawuyityela imihla yethu yokuphila elonwabeni igama lenkosi makubonga xa sithe savuma bazalwane xa uphila intando kaThixo sikhonza uThixo ezinto azitholakali ngoba sisuke siyokhupha imali sithi siyanikela sisuke izihlangu zenceko ukuze sisikeleleke iBhayibheli nje ento sizithola ngokuvuma umkhonzo nokumthobela sichomela ngoba siqale siyoguqa ngamadolo sihlambe ngensila yabantu abashumayelayo niyayiva iBhayibheli sifunyanwa ngokukhonza if you serve God yevaka xa simkhonza uThixo siyazithola izinto masifunda u91 ke apha verse number 14 xa sithe samkhonza ithi enye iBhayibheli kwesikhosi esibhayibheli NLT uthi yena if they listen and obey God they will be blessed with prosperity throughout their lives. Jesus. If you listen xa simphulaphula uThixo simkhonze simthobele uyevale into incede bomi kwenze ba into ezimandi nezinhle kanjeliya ungazigqibele ebuntwaneni uzawuthi xa ufika ku-age ethile uphulukane nento ezinje kufuneka ubomi bakho ukuze uhlale bonwabile uphulaphula uThixo umthobele uThixo yevaka ilibabe they will bless uyobasikelela uThixo abo bantu ngobutyebi ngempumelelo uyayivala ngempumelelo bengakhange basokole bawufuna amanzi awucela ntsikelelo emntwini na prosperity tu ayithekwa ukuphulaphula uThixo wenza into efunwa nguThixo so ngalamazwi ke ithi kade oyityela ke imihla yakho kuyo yonke uphumelela bonke ubomi esikubo sithi uyathakatha uthwele kanti uphulaphula uThixo umthobela uThixo ngalamazwi ke lencwadi yendumiso 91 sizawuthandaza phezu kwalamazwi idliwa nje lokuthi xa simseva uThixo simkhonza uThixo siyayithola impumelelo yethu i-7 uThixo wakulahlekana nokukhonza uThixo uzawuba sengxakini kakhulu igama lenkosi makubonga bomu kumnandi usekumkhonzeni uThixo verse number 14 ke ngenxa yokuba endithanda ndomhlangula yakumhlangula ndimphakamise kuba elazi igama lam ndimphakamise kuba elazi igama lam igama lam akuzibika kum ndiyakumva ithi le iBhayibheli the Lord says if someone trusts me I will save them uyevali amen uba ubani nje endithembile ethembe mna ndiyakumhlangula ndiyakumsindisa I will protect my followers who call to me for help I will protect my followers abalandeli bakaThixo abantu abalandela uKristu uyakubakhusela uThixo uthi ke abo baye bazibike kum befuna uncedo uyeva noma la yes njengoba silapha nje sixhomekekile kuye uThixo when my followers call to me I will answer them I will be with them when they are in trouble I will be them when they are in trouble xa ukhonza uThixo akakubaleki ngexesha ungenaphi engxakini niyayiva le nto le nabantu abakhonza uThixo bayafumaneka zingxaki zibafumana bayangena phi ezingxakini but uThixo uyapromise uyathembisa uba I will be in their troubles ngamanye amagama andizothi xa bengena kwingxaki ndingabikho zoba khona bekwingxaki uyayiva ne so into efanele ukuthi wenze isigqibo
wenza i-agreement noThixo uvume ukukhonza uThixo utsho umthobele uyathembisa uyakwenza uphumelele ubomi bakho bonke uyawuyenza imihla yakho uyonwabela. Now when my followers call to me, I will answer. I will be with them when they are in trouble. I will restore them and honor them. I will give my followers a long life and show them my power to save. Now, umthanda, umthobela, umlulamela, kukhona i-benefit zalonto. Niyeva masama? Now, khona i-benefit zokuthobela uThixo. Yabona ke liya ento sizenzelwayo usisebancinci zange sesifumane endodeni yabo. Sesibadala sizenzela abantwana. Ufuneke uzigcine, uzibhale engqondweni. Uthi into emnandi nenhle. Uyeva ngoba xa uphile kakuhle liya izinto ezinje soze zehlukane nawe. Kodwa xa uphambuka utshona ecaleni kukho into eziniphosayo umbali novava sonke konke ezisiphosayo. Yabo benihamba bedolobheni bezolo ndibona indoda ibingene iziyabela ngenyawo zayo ityatshwe ngamanye amadoda utywala obuhleli idle ukudla yakhohlwa ugodweni. Nabo so i-benefit zokukhonza uThixo zininzi ngendlela emangalisayo. Noma ukuthi umuntu okhonza uThixo akanamali liya akasoze abonakala unwabe ngenalo ngoba uThixo umprovider ngesidingo sakhe. Now it's very important ukuthi i-choice yobomi xa uyenza uma wenze i-choice yokukhonza uThixo ukhethe kahle. Ukhethe kahle noba khona lutho oyibonayo akuhlala nje enkosini kwenza into ezinkulu. Uba lithena avuma xa uThixo ababiza abantu ethi izani sibonisane noba izono zibovu sinteza ngqombo navuma niyawutya into ezimandi zelizwe. Ikwanza useka ikeke namhlanje black forest. Uyayibona ngenxa yokuvuma kwakho iyavakala ithali izandla zethu. Funa siyazi mpange ukuphila kakuhle kwenza ubomi bube mnandi. Uphila kakuhle kwenza sihlale ngencasa madoda. Niyayibona le nto? Yes, ngento ingekho ngoba babe ningakhonza uThixo. Ngenze etywaleni wangena ngenaba nenxelile. Into engekhona. But ukuhlala enkosini kusenza sibe ngabasawa. Masimele nyawo sithandaze. Bawo siyabonga uJesu.